Usuario di 24ora.com nos ta invita bo pa bin cu nos pa e di 27 edicion di Masquerade Party di Kiwanis. Bin cu nos pa nos conoce un tiki mas di e dushi ambiente cu tin. E 27 bia nos organisa e fiesta aki y e aña aki nos a kibra tur record. Un ambiente tremendo, un decoracion fantastico, tur hende ta pasando masha dushi mes y in the end e parti mas great di e fiesta aki ta ta cu tur hende cu ta bay kinan awe disfrutando nan ta contribui mesun momento na e causa di Kiwanis pasobra tur e proceedsnan di e fiesta aki ta bay bek na comunidad. Nos tin cuater banda. Nos a cuminsa cu Robert y su solo banda show. Nos ta tin un special guest band cu ta The Phenomenon. El a bin cu tur su cu tur su artistanan di di antes hits cu Tattoo, cu Rusty, pero tambe E tumba loco tabata ei, Gino Petrocci a bin e batié p'e sali. Anto awor actualmente Enfusion ta tocando y despues di Enfusion ta bin Tsunami y Tsunami ta bai bin cu un artista internacional manera cu boso lo a tende, Skenny Benton ta bai tei awe. Di ora si nos ta bai bolter ariba abao. Awe ta e bintishete edishon di Kiwanis Masquerade tumando lugar un biaha mas na Renaissance Convention Center. Nos ta hopi contento cu e acogida caminda cu nos tin diferente hendenan un biaha mas ta contribui na e fiesta aki. E no ta solamente un fiesta, e ta e fundraising di di mas grandi eigenlijk di di nos Kiwanis Club of Palm Beach cu ta contribui cu e diferente programanan, instancianan, contribucionnan cu ta worde ser pidi cerca nos y Nos ta nos ta feliz pasobra nos tin kinan cuatro amazing bandanan local cu cu ta perform cu e diferente artistanan y dus esey so ta haci cu bo sa e ta yena nos nos corazon grato cu wak cuanto hende tin aden e ambiente bo wak e pista ta gewoon di di cuminsamento te awor aki e ta yen y ainda nos no yega ongeveer mitad di anochi. Dus, no, nos ta contento, sigur sigur cu e pueblo di Aruba a acepta e fiesta aki un biaha mas. Bintishete aña no ta, no ta, no ta wega. Tin hopi fiesta cu a bay bin, nos ta ey ketu bay y nos ta purba di keda innova, keda purba trece otro elementonan. P'esey mes nos tin un tema cu yama Renaissance Fusion from Past to Future, caminda nos tin e elementonan di pasado di Carnaval y e Masquerade, caminda nos ta purba transforma nan awor aki den un momento futuristico. Dus. Sí, ainda nos falta un tiki mas di anochi aki. Bo ta wak ku hendenan ketu bai ta ta yegando. Dus un biaha mas nos ke gradisí pueblo, tur esunnan ku a kumpra un ticket, kontribuí na e fiesta aki. I spera ku nos por konta ku bosonan otro aña tambe.